Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé siguiente ora di programa, sigur ku nos ta bai trata un tema ku ta di gran preokupashon, mi tin di bisa ku ya vários dékada kaba, pa tópiko di refineria, e industria di refineria i en bèrdat kiko Aruba a heredá, kiko tabata responsabilidat di otronan i kiko tabata responsabilidatnan di nos. Promé ku nos bai dirèkt, nos tin bastante inserts awe pa pa mustra, pero sigur pa mi ta un plaser pa introdusí mi amigo Rohit ku ta ku nos i tambe Randall, manera semper ta kontribuí ku e programa. Danki pa aseptá e invitashon. Manera bo a bisa, en bèrdat nos tin un refineria ku ántes tabata tin Diferente denominacionnan internacional, pero ya awo e yama Refineria di Aruba, RDA. Oficialmente tur hero buta riba e tereno ey ta di nos. Mi ta pidi Master pa nos bay na insert number nuebe. Akinanan pa nos por pasa, pa nos komprondé kiko ta pasando i kiko ta un parti di e tema ku nos ta bai trata awe, Lago a kuminsá desmantelá tempu ku Lago a sera, tawa e, Lago, direktamente responsabel pa desmantelashon di refineria, i nos por kòrda bèrdat kon a para e skèrnan i A E responsabilidad ei a wordo kita for di Lago y a sigui pues pa Coastal. Coastal tambe a opera e refineria pa algun aña mas, algun decada mas. E responsabilidad pa desmantela di Lago a pasa pa Coastal, di Coastal manera nos por wak pa El Paso. El Paso mester a bende pa un problema grandi cu a tuma lugar na California cu Enron. En berdad esey tabata un escandalo hopi grandi. El Paso mester a bende su assetnan pa por a scapa su mes. A bende cu Valero y Valero prome cu a cera of prome cu a bay ya caba tabata tin proyecta desmantelacion di tur E heronan metal di tur forma, color y tamaño cu tin ariba nos isla staciona ariba e parti di Aruba aki. Sin embargo nos ta mirando cu e flecha di responsabilidad no a bay pa Citgo. E responsabilidad ey awe ta sinta den man di Refineria di Aruba, RDA. Esey ta pa nos comprende Kiko nos tin komo herensia? E ganador, nos tin di bisa, esun kompania ku a sali ganador den tur e responsabilidat aki tabata Valero. Praktikamente no tabatin mester mas di a desmantelá e refineria. Pidi master pa bin bini estudio rato. Well, nos ta mirando esei komo promé parti, nos ta mirando a nos ta bibando den un situashon unda ku Aruba tin un kantidat di hero poní ariba tereno ku mester bai atendé kuné. Un dia òf un dia kisas den futuro mi ta kere ku e fin di e industria di refinashon finalmente ta bai ta muy probablemente un desmantelashon. Tabatin vários intento pa por a desmantelá esaki. E tabata mará tambe ku nuebe shen i piko kamber all inclusive. Finalmente no ta hiba na niun niun kaminda. E área industrial ei, sinembargo, tin su historia. Henter e área a kuminsá ku fosfat. E área pariba di nos isla i nos por pidi insert number dies pa nos komprondé Kiko a tuma lugar akinan? Akinan nos ta mirando práktikamente hopi aña pasá. E fosfat maskapei a kuminsá na Aruba. Akinan nos ta mira algun dokumento. E añanan ta inana nos no ta wak awor aki. Pero nos ta mira ku henter un área a wòrdu desaroyá i a wòrdu destiná pa un área industrial. Mi ta pidi master pa nos bai pa insert number dos. Sí. Kinan nos ta mirando loke nos ta yama Cabes di Aruba, Cero Colorado. Einan e industria di fosfaat tabata, aki nos ta mira e añanan ku el a kuminsá, 1874, si na Haniele. Henter área aki, en berdat, a desaroyá den e industria aki, a konosé, pues, aki nos por mira ainda imágen ku e pira a traha pa por eksportá, tabata konsiderá mas valioso ku oro e tempu ei. Tambe Sero Colorado tabata lugá unda práktikamente e drama di Segundo Guera Mundial a drenta nos historia, nos sa di famoso supmarino ku su mishon prinsipal tabata pa destruí e refineria mas grandi di mundu e tempu ei. A yega kasi na 500 mil barí pa dia i práktikamente mi por bisa ku guera a wòrdu ganá dor di e gasolin ku tabata wòrdu produsí práktikamente den e área aki. Biniendo bèk na fosfaat, i nos ta mirando vários di entradanan bieu na e minanan di fosfaat, i si bo ta kere, bo mira akinan den imágen aki kon grandi, berdat, henter e espasio bou di e tereno aki ta. E tereno aki tin loke e superfisie, pero bou di dje, aki sigur un di su entradanan banda di Baby Beach, ku ta bai interkonektá ku tur e ret di túnelnan, unda ku esei berdat tabata e promé industria ku Aruba a konosé. Mester bisa, si, mester bisa, sin embargo, e área ei tambe refineria Lago tempu ei a hasi uso di e sistema intriká di túnel aki pa por a warda kímikonan hopi peligroso, materialnan radioaktivo ku a tuma lugá. Esei nos a hañ'é komo herensia, catalyst nos a hañ'é komo herensia i en berdat, den un tempu unda ku kisas e atenshon na e peliger rònt di produktonan manera produktonan radioaktivo, nos ni tabata sa esei. Pero pa mi hiba bo na un lugá asina serka di kasnan, mi ta pidi pa insert number 5, anto bo mira kon Lago e tempu ei a yega asina leu di bai banda di kas aki den tur e matanan aki ta entrada di un kueba, tin un entrada di un kueba akinan unda tur e material aki ta wardá bou di área residensial aki di Sero Colorado. Esaki pa nos duna un tiki historia kon Lago a deal, pues, ku materialnan peligroso ku ainda nos tin wardá bou di nos subsuelo. Awor, ora ku nos ta papiando, finalmente si yega na desmantelashon di refineria di Aruba, en berdat, e magnitut di henter e proyekto aki ta uno sumamente grandi. Berdat, nos ta bai mesora ku Randall pa duna nos por lo menos e ángulo, Randall, di realmente kiko nos por spera den e kaso aki. Osea, ta un responsabilidat hopi grandi ku nos a tuma. Ta kos ku multinational di biyones di dòler di benta i miyones di dòler di kapital a asumí riesgo di desmantelashon den pasado. Awor aki ta pa nos. Kon ku bin, hopi material ku tin ariba e tereno ta recyclable. Nos ta papia di recycling. Ta hopi planta bo por ainda usa, tuberia ta standard size nan, tin hopi kos di carbon steel di bon kalidat. I tin un planta ku ta produsí tur dia nitrogen den e refineria i ta yena henter struktura aki 24 ora pa dia ku 20 mil pa 25 mil pia kúbiko pa ora pa mantené kompletamente sin frustu. Kontra koroshon e parti paden di tuberia. Parti paden. Ja, hopi ta sufisientemente diki pa wanta un par di aña di frustu, sandblasting, bolbe verf, i tin hopi aña mas di uso. So tin hopi kos por recycle i usa, e otro ta carbon steel ku ta sierto balor, ku kompanianan lo ta interesá pa bin kòrt'é bai kuné. Dus probablemente nan ta paga nos bai ku material òf, meskos ku den kaso di na asina waf, sin kobra, sin paga, nan ta bisa, ami ta ruim op tur kos pa bo, mi ta usa e plaka ku mi ta gana di e benta di material di kalidat aki, carbon steel, komo pa paga mi gastunan di desmantelashon. Pero nos a yega te flur. Ora nos yega na flur, ku bo a kita tur e metal, ku tur e instalashonnan ku por tin uso, ki bo ta bai hasi ku e flur einan? Pasobra mi a menshoná ku tin material bou di dje. Asina ta ku nos tin ku pensa riba un proyekto basta grandi ku lo dura hopi aña. Korekto. Biniendo pues na nos otro invitado, Rohit. Realmente nos tin di bisa ku Rohit ta un kara nobo den e programa. Un hoben, ma sin embargo Rohit tabata un persona di konfiansa pa Valero, unda ku e tabata enkargá ku loke tabata desmantelashon i bendemento i eksportashon di materialnan resiklabel. I a eksportá mi ta kere un kantidat di mas ku 500 kònteiner di 40 pia pa eksterior, ku finalmente a kontribuí na un premio grandi mundialmente ku bo kompania a gana ku esaki. Pasa nos un tiki den esaki, Rohit. Wak, e parti prinsipal den kaso di Valero, nos tin diferente tipo di material lokual nos a haya na e banda, nos a kumpra di Valero. E parti mas importante tabata pa e destination di material unda nos por bende e material. Ma asina bo ta wak e tur e material lokual nos haya na e banda ku tur e informashonnan di rafineria i ku nos expertise di pafó nos a logra pa bende e material na correct fabricantenan mundial. Nos a bende na Taiwan, Korea, Merca, Holanda, Alemania. Waardoor den caso ey bo ta wak van bo ta cera un sistema eynan di recicla e material den correct manera. Asina mes bo ta wak Valero mes a sinti nan bon. Nos a keda semper eynan te ku 2016 pa recicla e materialnan lokual nan ta tin available. Den kaso awor ki lokual tin. Bo ta bezig ainda ku reciclahe? Nos ta bezig riba dje ainda, lokal, lokual nos por haya lokal awor ki, ma di rafineria el a stop awor ki pabia di e overgang di Valero pa bai na Citgo. E parti principal actualmente, locual por pasa bon pa nos tur, ta locual tin awor ki riba e plataforma di rafineria, nos por recicla un pa un tur e materialnan na correct metode. Nos por papia un di e Laguna Negra tin e pech, por recicla tambe. Tur e heronan locual colega mes a menciona tocante tur e materialnan di e hero carbon steel, locual ta los, locual no ta bon mas, nos por recicla esey tambe den correct manera. Banda di dje, nos tin natuurlijk e fosfaat tambe, tambe por recicla manera mester ta. E sulfur. E sulfur. Correcto. Correcto. Y tin varios manera tambe pa recicla e materialnan, bijvoorbeeld locual mi a menciona anterior di e Laguna Negra, por usa e material, pone den sistema pa recicla, pa manda e fuel pa web den caso asina aki, pa nos por haya un output di dje. Di dje. Wel, pa tur esnan cu no conoce Rohit, mester bisa cu e compania di Rohit ta yama ICR Services. Correcto. Correcto? Y ICR Services a haci un trabou asina excelente pa loke ta materia di reciclahe y exportacion. E ta papia di e manera corecto pa haci cosnan, unda cu den e caso aki e receptornan di e material ta haña precisamente, mester bisa ta dificil, pasobra den un container mezcla cu cantidad di diferente metalnan, unda cu nan ta haña loke a wordo bisa na nan kico nan ta haña. Tur esaki, e trabou aki, mas cu 500 container practicamente Rohit a procesa, pero esaki tambe a contribui na un premio internacional grandi. Y nos ta pidi pa insert number 8, pa nos wak e compania di Rohit a gana e International Construction and Recycling Company, den e caso aki e premio aki, e certificado cu ta gana e Global Trade Leaders Club di mundo, pues, a gana e premio aki. Y nos ta pidi pa Rohit por splica nos en berdad e importancia y e reconocimento cu e premio aki tin. Wak, e premio aki nan no ta nada cu otro van e ta internacional gecertificeerd den caso asina aki pa bo logra van cu banconan, companianan, locual bo ta deal tur e oranan, pabia di e material locual nos por saca di e rafineria. E ora ei bo haya un bon feedback mundialmente. En den e sistema di den e akinan bo ta haya 7500 kompania, lokual ta registreerd, lokual ta vota pa bo, den kaso ei di 94 pais. En manera mi menshoná van bo ta haya banko, informashonnan di banko, informashon di e kompanianan lokual unda nos a eksportá. Tur e referensianan ei el a yega na un momento pa nan disidí van nos por duna ICR Services tambe. Den kaso asina ki nan a hale e sistema van traha ku kalidat mundial ku tur e reglanan lokual tin riba proseso di resiklá di materiales. Korekto. I nos ta felisitá bo Rohit tambe, e bèrdat nos kier a mustra e premionan grandi ku Aruba ta gana, komo kompania Aruba ta gana. Korekto. I ku kisas nos no sa, i sigur al kaso kier presentá esaki. Práktikamente nos ta bai yega na nos promé break. Nos tin hopi imágennan pa mustra awe i ora ku nos sa ku Randall te nos tin hopi kos pa skucha tambe. Asina ta no bai leu, nos ta bèk mesora. Siguiendo pues ariba e tema interesante i un premio internashonal asina importante manera ICR Services a gana i manera Rohit por a splika, hiba nos na Alemania ora ku e premio wòrdu entregá i duna nos e importansia ku e premio aki tin, Rohit. Korekto. E momento nos tabata na Fransia pa risibí e premio i nan bo tabata wak ta tin mas ku 30 pais. Kompanianan lokual no ta ta konosé, mayoria di nan nan no konosé Aruba mes. I nan mi a splika kon Aruba ta, nan tur ta ta kontento, nan ta ta tin un oportunidat pa bisa van kualkier kos nos ta hasi riba isla, nan ta willing pa support nos nos tambe. Esei a duna nos un, bo sa, un tiki feedback van kualkier kos ke men kualkier ramo di industrial nos por bai dilanti na e isla, Nos tin support di afó. Esei ta kosta bo van bo ta haya un ekonomia built up hopi mas lihé ku bo ta keda semper unda bo ta. Korekto. Pa nos por sigui, pa nos por sigui i un insert ku mas falta ainda, unda ku tin hopi kímikonan radioaktivo derá riba un área masha grandi Ku por sierto nos tin di bisa ku e área aki asta a afektá salud di un parti di e pueblo pariba, apesar ku e ta derá, i mi ta pidi pa insert number tres. Laga nos bai Calich Pit. Calich Pit tabata un área sigur pa tur esnan ku tabata bai antes pa Grapefield. Calich Pit tabata un área ku tabata un dam òf un buraku masha grandi mes. I ora ku lago a sera, e hopi material, hopi material peligroso a wòrdu bentá den e dam aki i despues práktikamente e área aki a wòrdu gedèmpel. Apesar ku e material ta gedèmpel, e ta mustra bo ainda kon materialnan peligroso ainda por tin efekto. Ta ser asta bisá ku e área di Lago Heights ta un área ku ta hopi, den e kaso aki, e por ta afektá pa loke ta e materialnan tóksiko ku tin den e área. Ki nos ke bisa ku esaki? Nos tin di bisa ku si resiklahe di refineria tuma lugar algun algun tempu den futuro serkano, mester bisa ku ta hopi peliger tambe mester bai atendé kuné. Mester tin ekspertonan den e área di resiklahe, a sigur awe nos tin un ku nos awe ku ta Rohit, i e bèrdat Kon ta atendé ku un situashon? Bijvoorbeeld, laga mi hiba bo na e situashon aki djis pa bo mira kon peligroso e refineria por ta. Ban pa insert number un. Ban pa insert number un djis pa bo mira kon peligroso e refineria aki ta berdaderamente. Mi ta bai na gasolin tank, esaki ta e tanki di gasolin 1002. E dak, esaki ta loke nan ta yama un floating roof. Segun e nivel di gasolin baha, e dak ta baha. Pero akinan bo por mira kon e e e dak di e tanki ta kompletamente kibrá i unda ku ta trabounan di patch nan ta hasi ariba dje. Esaki ta un tanki, kòrda bon, un tanki di gasolin, no? I ora nos mira e kantidat di gasolin ku tin ei den. I kon peligroso finalmente e por bira pa komunidat. I ora nos mira kon serka San Nicolas i den e kaso aki John Wesley, ora bo wak John Wesley College kon serka e ta i e areanan di Bernardstraat i San Nicolas, bo ta mira en bèrdat kon serka e peliger ta di e poblashon. Esaki ta djis pa nos por mira algun parti di e peliger ku ta enserá pa bai drenta den un resiklahe full scale di e refineria. En bèrdat nos ta papiando di di partinan kisas ku ta zona negativo, pero esei ta loke nos a tuma komo riesgo. I nos ta bin bèk na Randall. Randall, bo a bisa algu hopi importante na promé parti di e programa. Nos ta un pueblo ku kurashi. In biaha nos ta nos ta take chèns grandi tambe, Randall. Absolutamente ku si. Nos por ta kompará ku otro paisnan rònt di nos, e paisnan ke tuma poko gambel hopi grandi. Dia ku refineria yega, ta un gambel grandi pasobra e ta ta mester di kasi 10.000 trahadó i nos ta tin 8.000 i piko hende ta biba akinan. Ya, el a kuminsá komo un negoshi di trasbordo di petroleo i despues ku Light Gaston Smith, ku nos a gradisí el ku un avenida mas prinsipal di e isla. El a develop e trasbordo den un refineria, hasi e refineria mas grandi na mundo, krea bienestar sin presedentes pa nos, ku hopi hende bin biba akinan. Awor nos hasi mesun kos di e refineria sera, nos a gamble ku garantianan pa prestamo di turismo, ku un turismo di un par di shen miyon florin pa aña, nos a hasi un industria di un par di biyon florin pa aña, ku a genera asina tantu rekurso ku tur e riesgonan ku nos a tuma di e garantia nei ku e rekursonan ku el a generá na na divisa nos por a mitigá esaki hopi di nan a entregá nan garantia. Dus e ora nos a gamble el a pay off atrobe. Den e kaso ku nos tin atrobe manera pa kla menshoná un instalashon hopi kompleho ku su peligronan. Pero siendo hende familiar ku e ambiente di refineria tur riesgo bo por mitigá. Tanten ku no tin aksidentenan ku ta tuma lugá i si bo sigui e normanan di seguridat un tanki manera esun ku bo mustra, Claro, bo ta pòmp e hasié bashí, e kombustibel ku bo ta saka, bo ta mand'el responsablemente den un tanki, ta bai pa un otro refineria, otro refineria ta us'el i bo ta lag'é limpi limpi, bo tin chemicalsnan ku ta break down e petroleo, bo laga e tanki limpi, bo ta kuminsá desmantel'é òf bo ta recycl'é òf bo ta restruktur'é atrobe pa us'el. Awor tin poko tankinan ku nan ta usando dak manera geodésiko, meskos ku Un stadion ku tin dak rondó. Nan ta pone e tipo di daknan ei ku ya kaba e no ta float, pasobra kòne kita ku preshon kambia temperatura nan ta daña. Asina ta ku tin manera ku e refineria por djis renobá, modernisá su instalashonnan sin te forma peligro pasobra ora bon e refineria ke kuminsá aña diesnuebe binti sinku, Randall, el a habri aña 28 e i tanki ta un peliger latente manera manera nos ta papiando awor aki. Un par di meter for di for di poblashon. Bo ta papiando di un evaporashon di praktikamente 80 barí pa dia ta evaporá a traves di e leaknan. Pero manera bo ta bisa e bèrdat. Bo tin ku manehá tur kos. Mi ta kere e serkania ku historia a laga San Nicolas krese asina serka dje refineria no tabata un kos bon pa nos hasi. Pero tempu ei nos tabata ignorá e peligernan. Apart di chance taker, no? Eksaktamente, nos a gamble atrobe. Asina ta ku e kalke kos ku nos bai hasi ku e refineria den futuro nos tin ku manehá e riesgonan aki ora di desmantelá. Kua ta e área ku bo por usa pa habitashon i kua ta e área ku bo tin ku gewoon mudball ku bo no por usa, meskos ku kalichi pit, tin ku reservá nan i kubri nan por kompleto ku sea nan si nan tin exhaust, meskos ku nan ta hasi ku algun di e dèmpelmentu di dump. Bo ta pone tubunan na halto ku ta get red di e gas i despues mantené pa deskanso pa hopi hopi aña i bo ta laga naturalesa tuma pasa krese over di dje. So e ta un proyekto ku ta eksigi hopi ekspertisio i riesgonan finansiero di parti di nos pa nos saka probecho trobe. E ta tereno hopi grandi, mas grandi ku Monaco. Awor mester bisa Randall i tambe Rohit, praktikamente tur refineria ku a sinti nan mes atraí pa bin Aruba Ta si e deal tabata encerá e parti di transshipment. Parti di transshipment semper tabata uno di interes. Mi ta pidi pa insert number shete. Si bo no conoce parti di transshipment, ban wak un rato, ya bo ta bo por mir'é cu bo mesun wowonan di loke ta e parti di transshipment. Esaki ta parti di Zeewijk, unda e tankinan aki ta ricibi e petroleo di e barconan cu ta para ariba e piernan aki. Anto e pirnan aki tin e kapasidat, e tin e kapasidat pa risibí barkonan di un par di miyon di barí di petroleo òf di produkto. Esaki ta wòrdu gepòmp na e tankinan, e krudo ta wòrdu gepòmp na e tankinan, ta un liña di 36 dùim praktikamente ta yena e tankinan. I mester bisa ku tin. Barconan cu tin e capacidad pa yena shete di e barinan di e tanki blanconan ey cu bo ta wak. Esey ta e conocinan ULCC, por yena te hasta shete. Djis pa bo comprende e magnitud di e proyecto di transshipment, nos ta mira e refineria en parti atras, Pero esaki ta e galiña ku ta pone webu di oro. Correcto. Sí, pasobra e ta, e ta, e ta hopi bon kondishon tékniko. Sí. El a wòrdu masha bon mantení dor di tur esnan ku a operá refineria, pasobra bèrdat I a gana bon plaka kuné tambe. I a gana bon plaka kuné. Nos tabatin un operador independiente añanan ochenta ku tabata Wickland Wickland, Oil, korekto. ku despues di un kaso hudisial entre Coastal, nan a settle i el a bira parti di e refineria bèk. Manera bo ta wak, e kapasidat di e planta aki ta kasi 12 miyon barí. E ta esun di mas grandi na mundu, kasi di top 4, top 5. Tin na California, Bahamas, na Sint Eustatius tin un ku ta kresiendo poko poko, pero ku limite di espasio. Si ta ku esaki ta un aktividat ku a develop den ultimo añanan aki den blending. Pasobra segun nos tin entendí, tin invershonnan ku a tuma lugá pa mix e petroleo pisá venezolano ku produktonan light. Asina ta ku e no ta solamente transshipment. El a bira blending tambe pa upgrade petroleo hopi pisa, dilute mesco bo ta hinca awa den verf, awa por verf, anto nan ta blende y despues bo ta hinca den barco, oh e bay clima friu por ehempel e no ta vries a bordo, e no ta bira duro, bo por procese, pompe, sakele y mande den un refineria. Asina ta cu ta un instalacion sumamente balioso cu nos tin. No solamente pa e loke tin instala, e waf di nos no tin ningun riu den becindario. Asina ta ku e lamá i bounan nunka tin sediment di lodo, di ningun riu, di ningun koriente. E ta keda un, e ta un waf profundo, natural, ku no di dredge. Asina ta ku e ta, e ta bal masha hopi plaka. Tremendo, tremendo. Billones. Esei ta pa nos komprondé kiko nos tin. Pero e área di transshipment semper tabata e galiña ku ta pone e webo di oronan na kual kompanianan a sinti nan mes atraí pa bin. Awe Citgo práktikamente a a. A duna un anuncio di slowdown, mi ta comprende, nos ta comprende cu ningun hende ta bay perde nan trabou, pero cu e cu e velocidad cu nos ta kier pa e trabounan cana esey pues no a tuma lugar, mas sinembargo nan ta operando e transshipment cu tur su beneficio. Biniendo bo loke ta reciclahe, e area di reciclahe, djis pa bo tin un idea cuanto trabou di reciclahe tin, nos a pidi pa insert number 4. Y nos por tende boso comentario tanto di bo y Randall y Rohit tambe, e cuanto ta encera, ora nos wak e magnitud di tuberia, di hero, di beton, cu, cu, cu mester bay atende cune. Nan nos ta wak banda drechi di e screen. Bo ta weta parti di e loke se yama south side di e refineria, unda bo ta drenta for e porta number tres i einan tin e algun di e boilersnan, despues bo ta haya powerhouse mas o menos den meimei. Banda di patras e schoorsteen basta haltu ta C5, C6, esei ta crude unit. I esaki ta laguna, esaki ta e famoso Laguna Negra, no? Esaki ta e Laguna Negra ku tin aktualmente, ku a krese hopi ménos. Tin kasi 160 mil barí. Kuantu barí tin e denan? 135 mil barí. 135 mil barí tin e denan. Tur recyclable. Bo ta lantele, bo ta rasp'é, bo ta steam'é, bo ta hasié líkido, bo ta hink'é den vat, hink'é den barko, el a bai. Bai, korekto. Dus tur esei ta kos ku por limpia. Aki nan sta wak e tank farm di produktonan ku ta terminá. Kòrda bon, loke bo klei mustra ta kaminda krudo ta drenta, aki nan ta ora e produkto wòrdu produsí, nafta, kerozin, diesel, etcetera, nan ta stock akinan pa e sali via dje vinger piernan ku nos ta bai wak un djis aki na banda drechi. Ful dilanti banda di laman nos tin e loke se yama south side ku ta e parti ku ta refina sulfur, ku tin varios planta, mi kisa ta kuatro nan ta, ku ta saka sulfur for di petroleo pasobra den añanan sesenta, setenta nan no kier a saka esaki for di e gasolin ku e outonan ta konsumí i tur otro kombustibel. Pa e no drenta atmósfera bo ta sak'é for dje petroleo promé i despues e ta bai pa e crude unit nan Si five, si seis, nada. Dus schoorsteen Pero haalt en viniendo, banda robes. viniendo na reciclahe, Rohit, cuanto trabou bo ta mirando aki nana? Anto, bo ta, bo, bo, bo experiencia tabata pa, pa bende material reciclahe. Correcto. Nos sa cu ora e grondstoffen, e prijs di materia prima ta caro, e ta paga pa recicla. Pero awoki no, awoki e lo costa nos. Correcto, awoki nos ta bay costa eigenlijk basta placa, den caso asina aki. Pero cu e varios di e materialnan manera Tambe a bisa nos van e ta baha den mundial. Dus nos E ta bai grondstoffennan ta baha, si. Si, e grondstoffennan su prijsnan a baha. Dus e ma den kaso asina aki gobierno mester hinka plaka aworki pa recicla varios di e materialnan lokual nos tin na e banda. Ma nos por tin natuurlijk diferente sistema kon nos por hasi. Nos por recicla e material i huse aki na Aruba mes of recicl'e i manda afo. Pa tin trabou mas o menos di 2 aña. Lokual Pa recicla. Pa recicla. E full structura locual nos por haci. Sin papia di subsuelo, no? Sin papia. Sin papia di subsuelo. Y ami ta weta cu ora bon cu e refineria di Amuay a wordo traha cu gran parti e mesun diseño cu Lloyd Gaston Smith a haci dia cu a traha e refineria di di einan na Punto Fijo. Por ta algun di e partsnan cu nos tin, si nan ta bay renoba nan refinerianan cu ta den hopi mal estado, por ta algun material nan por usa sino cu nos tin, nan por recycle ayanan. Nos tin por ehempel tres hydrogen plant, segun mi ayanan tin tambe tin hydrogen plant, mesun cos cu nan ta usa pa saca sulfur y tambe pa cracking di e den e hydrogen den e delayed cokers nan, e crude units nan y delayed cokers nan ta usa hydrogen. Asina ta cu algun di e piesanan ey, e centrifuge nan di hydrogen, ta ta manera un auto bieu e ta, pero bo ta duna su recycling, duna su drecha, e ta den uso mecanicamente. No Pero den linea general, manera cu e prijsnan mundial ta awor aki pa grondstoffen, bo ta bisando cu e lo costa gobierno pa desmantela. Ta piesanan completo cu ta funciona, nan por tin un balor, pero loke ta grondstoffen eynan ta dificil. Bon, ami por corda ainda Valero tabata ta bendiendo varios di equiponan caro, tabata na benta riba ariba e plano mundial di varios equipo. Y banda di dje tambe bo ta wak tur e material locual ta abou di e tera. Esey nos ta papia djis ki locual ta ariba e tera. Locual ta abou di tera, tur e betonnan, tur e materialnan locual tin varios di e toxis caba. Eseynan materialnan bo mester recicla un manera pa bo por dera ma un manera corecto. Ma eseinan bo no por exporta mas. En depende pakico bo ta bay usa e area y nan bo ta bay wak van cuanto tempo bo ta gasta y tempo, placa y tempo pa bo por haci e luga ey un luga valioso pa pone algo industrial of cualkier otro cos locual tin un output bon pa nos futuro. Sí, por ehempel bo por dera el boy di tera, pa bisa di un zona e banda, pero si bo tap'é ku beton kompleto, ora bo der'é ku beton no tin ningun leak. Bo ta tap'é bèk, un golf course ta fete nan òf djis planta bèk e matanan ku tau ta tin promé, bo ta saka nan i despues bo ta gewoon pone nan bèk na nan lugá i lag'é un área bèrdè. Naturalesa ta rekuperá su mes den sierto tempu i bo ta lag'é nan sin bibienda, laga naturalesa so bai riba e parti di tòp di e suelo. Masha poko bestia ku esei nan ta bai subsuelo tòg. Sí. E no ta laga di ta un proseso hopi karo si. Hopi kostoso. Mi ke men hopi kostoso. Se reserva hopi kapital. I si nos tin pa, bon, mi ta kere ku loke nos a gasta ultimo ocho añanan nos por hasi e dos biaha. Par di shen miyon esaki ta, no? Sigur, sigur. Pero en fin, nos ta bai pa nos break i en bèrdat ban na e parti positivo, ban wak kiko realmente por tuma lugar ariba e tereno aki. Un par idea ku nos ekonomista Randall Cruz ta bin ku nele, nos ta bai ta papiando di e tema aki den ekstenso. Sinta, no bai leu. Nos ta bin bek. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki di i papiando di resiklahe, nos tin un kompania lokal. Pa nos ta djis mishi un rato no kuné, nos ta bai pidi pa insert number seis. Pa asina aki nos ta bai mira un inisiativa di un empresario Arubiano ku a mira e posibilidat di por bai resiklá, den e kaso aki sushi, ku e finalidat pa kombertié den gas i ku e gas aki por a wòrdu bendí na web. Ainda nos por kòrda tur e kobamentu di e tuberia i nos ta mirando un invershon grandi ku e kompania aki a realisá. Sinembargo, nos ta komprondé ku e praktikamente No a yega na e nivel di gas of e calidad di gas cu mester wordo produci. Web no por tuma esaki, no por tuma esaki na e momentonan aki cu consecuencia cu henter e industria aki a para aki na Aruba. Nos ta lamenta esey realmente y nos ta mirando cu awor aki ta bay trece un aanbesteding internacional pa bay atende cu dump. Mientras cu nos tin un compania local cu ya a gasta 20 miyon florin cu tine para practicamente akinan. Rohit, bo tabata conversa algun cos, djis pa nos wrap it up lihe pa nos bay over ariba e tema di refineria. Nos ta mirando un situacion cu Ecogas, cu e no por, e no por bira leverancier di e gas mas. Su, su nivel di H2S H2S ta ta hopi halto. E web no por tum'é i si e tum'é mes e e zuur den e gas ta bai daña henter e metalika e metalia den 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 e planta di web. Dus esei no por tuma luga. Pero ki alternativa nan por tin? Un di alternativa mihor lokual tin nan por pone un mashin speshal. Pa nan mes a Ku por prosesá e prosesá gas. e material, E gas e ei. Gas ei, i manda e koriente pa web. Dus esei ta eigenlijk lokual nan mester bin era dilanti ku e gobièrnu huntu, ku web natuurlijk, pa wak un sistema tei kaba. Nan mester bin solamente na Aruba kuné pa prosesá e gas ei den nan generator systeem pa manda e koriente solamente pa Unda ku web. e metal tin e protekshon pa por handle e nivel di H2S. Anto aprovecha tubo ku ta ei, Tubo ta ei kabel kaba, dor di dje. jos e kabel. Tira di koba mas. I ora manda e koriente, Manda en koriente bes di manda bek, e gas, manda e manda e koriente. Koriente pa nan. En tambe dan por bin, manera bo menshoná, nos tin e kompania aki na Aruba kaba. E parti di dump tambe nos por hasi e mesun sistema tambe. E tur e waste lokual ta bai na banda, e input di e waste, e output por sali tambe den Den koriente. Koriente, korekto. En ta nos, pa nos e ta hopi mas mihor. Dus tur tiki tiki ta bai yuda tambe pa nos pa bai den green system. I bo ta bai haya un isla hopi mas limpi. Mundialmente bo ta manera un isla manera risiklá tur kos lokual bo tin riba waste. En esei ta e punto bo ta haya van tur hende ta nan ta apresiá esei. I bahando bo Bahando carbon bo footprint Korektamente. Riba e isla, no? Korekto. En si bo tin un sistema akinan bon kla kaba, asta bo no tin know-how, bo no tin hende di know-how akinan, bo tin e idea, bo ta invitá hende di afó, hür nan. No duna e proyekto pa otro kompania di afó. Purba tene bo kos na bo mesun lugá. Purba trese e e know-how akinan pa bo mesun hendenan por guia e sistema. Den kaso asina aki, i nan bo ta bai bisa van bo ta bai dilanti. E ora awe bo keda kla ku bo plano akinan na Aruba, mañan bo por yuda otro pais tambe ku bo mesun gruponan. Ku bo konosementu. Ku bo Ku bo a konosementu. Desaroyá. Korektamente. Por sierto, nos ta bai ta, nos ta spera di por bai den loke ta industria di ecogas. M'a haña un invitashon kaba un biaha pa nos por bai trese padilanti e preokupashon aki, kantidat, un kapital inmenso para enanan sin ku tin e uso apropiá. Pero, pa nos bai laga e último 12 minütnan di e programa, nos ta pidi bèk pa insert number 4. Nos bai mira, òf mihó no, ban ban mesora pa loke ta e imágen di e refineria di Google Earth. Nos ta pidi master pa hiba nos na e imágen di Google Earth pa loke ta refineria. Akinan nos ta wak e e fingerprintnan den e área di refineria, unda lamá ta. Na e momento ku nos wak lamá, Randall, nos ta mirando un industria turístiko. Nos ta mirando un área di real estate ku tin hopi balor. Mas serka di awa ta, mas balor e tin. Pero pasa nos, Randall, riba e konsepto ku bo ke presentá. E bista di lamá ta ta privilegio di esnan ku por drenta den e refineria pa trabou i di bishita. Pero bo ta impaktá hopi ora bo ta pasa dor di e porta na downtown San Nicolas, drenta nan kaminda e bòrchi ta, bo ta weita na e lamá blou blou. Kon ku bo e bin? E ta un million dollar view, ocean view, million dollar view, nan ta bisa den real estate. Pero si algun dia algo pasa ku e refineria nos tin ku desmantel'é. Nos no por ripití e fout ku a hasi na Palm Beach. Nos a traha e avenida prinsipal hopi serka di lamá, kòrtando e real estate di dilanti awa na pasùit di kaminda pa e hotèlnan ta dilanti lamá i pariba di kaminda ku pa kasi 40 aña nos a hasi uso di dje desde aña 56 ku e boulevard a wòrdu inaugurá. Dus si nos traha algu awor di desaroyo e kaya mester bai hopi mas paden. Ban Hollywood Beach, nos ta pidi master pa nos bai Hollywood Beach. Si. Ok, wak nan Hollywood Beach, banda drechi tin un boardwalk dilanti awa. Hala un tiki mas afó, master. Subi mas. Bai tiki mas pafó, bo ta wak e service road banda patras. Bo ta wak e kayanan ku tin banda banda robes di e screen, ful patras tin un sorto di Sasakiweg. Un highway di cuatro lane, meskos ku nos Green Corridor of Sasakiweg. Anto no ta permitié pa yega asina serka di e parti ku ta e parti mas balioso. Awor, nan no ta bai traha un kaminda, I mean, South South Surf Road, ku nos ta wak nan ta pasa patras, esei ta un kaminda ku un outo so ta pasa. E mester kore masha poko poko i e ta di servisio pa deliver klientenan riba karga na e restaurantnan. Tur e kayanan manera Monroe Street, Oregon Street, Jackson Street ta slow traffic i tur hende por kana na pia for di dilanti nan hotel te lamá. Pa bai boardwalk. E ta un boardwalk, ke men kasi tur hotel einan por claim ku nan ta kasi dilanti awa. Awor, mi sugerencia ta, beachfront. Mi sugerencia lo ta pa traha manera Jackson Street einan, traha acera grandi di tres pa cuatro meter cada banda y laga e autonan bai den cul-de-sac, un rotonde cu ta bira prome cu lama bai bek. Ki ta pasa? Tur hotel banda ariba y abou di e avenida ei, bo por cana na pia cu un wig di un baby Te a yega lamá i bo no ta krusa niun kaya. Pasobra manera dede e kayanan ta drenta bai pa bai lamá. Anto esei ta hasi ku bo ta saka kuatro sinku biaha mas baló i bo por develop pa 150 te 200 aña largo, line pa line bo ta bai den interior segun e pais su desaroyo. I lagando kada un ku un beachfront. Korekto. Akseso na e beach. Dus e eror ku nos a hasi na Palm Beach, no hasié aki na e biaha. No por hasié nan. Otro parti, mi ta bai pidi master pa nos bai Marina del Rey. Nos ta bai wak California, unda ku ta bai den un proyekto ainda mas, den e kaso ke tin un envergadura hopi mas grandi. Ban Marina del Rey. Akinan nos ta mirando Marina del Rey, bo ta mirando ku unda ku no tabata tin lama, el a wòrdu kobá. Si bo mira e área di refineria, si bo kob'é mes, Unda ku bo ta bai permití e kasnan ku por tin, ku unda ku tin kasnan i residensianan ku nan por tin nan botonan pará den e área di tereno. Si bo ke wak komo real estate òf bo ke wak komo hotelnan ku marinanan. Hotelnan ku nan marina ta bai wòrdu desaroyá direktamente den e área. Lógikamente esaki ta un proyekto hopi mas kostoso pa bo yega. Sí, esaki tampoco nos no mester como pais algo asina grandi. Nos tin cu laga nos desaroyo di nos economia bay pa duna nos muchanan cu ta sali for school trabou y nos no mester duna nos amigonan di Colombia y Venezuela y Jamaica y Merca y Francia tur hende trabou aki na Aruba. Nos mester crea solamente loke nos mester, si no nos ta yena e pais mucho mas lihe di loke historia ta pidi nos y nos ta daña. Awor nos. Ta den e caso aki, por ehempel, na San Nicolas Bay. Nos ta wak e area bunita aki, pero pa nos wak e area cu nos tin awor, ban pa insert number cuatro y ban papia ariba loke nos ta mira awor aki. Ban pa area number cuatro pasobra esey ta e realidad cu nos tin awor aki, n'e momentonan aki. Anto, con por reali, ora bo mira, manera bo bisa awor, e wak e lama, wak e belleza di e lama cu nos tin aki na Aruba. E bentaha di San Nicolas ta cu djakinan bayendo patras, unda e televidente ta, E tereno ta bai subiendo di haltura te ora ke yega Lago Heights. Asina ta ku no bai krea un muraya di edifisio dilanti di laman manera Palm Beach. Bo tin ku laga nan leu fo'i otro pa esun ku ta su tras tin un bista bunita, no riba parking lot sino riba un kaminda chikito, e aseranan hancho ku nos traha ku tres kuatro blòk bai patras ainda tin Ocean View i si akaso patras wak San Nicolas mester di hende pa kumpra kos. Nos a disidí si nos ta laga Rubiana bai biba yanan ku kasnan ku tin bista pa lamá i laga FCCA, fondonan di penshun, develop residensianan na San Nicolas ku tin bista bunita asina en bes di krea hotel ku ta krea trabou pa hende bin djafó. Pasobra mas hende tin na San Nicolas bibando, si bo develop e área aki pa hende lokal en bes di gobièrnu bai sigui koba pa haya mas erfpacht. Si akaso algun dia refineria ta disponibel, ekselente lugá pa lokal por kumpra nan kas. Na un prijs bon, a base di construction value y e ta e balor dje tereno. Y asina na San Nicolas den caya, unda cu ta tin mas hende den supermercado, mas hende na barberia, mas hende na botica. Pero nos por, den e caso aki, Bes di hotel. Ban bisa, dame e shot back di e refineria please, master. Ora nos ta mirando eigenlijk e area grandi di, den e caso aki di desmantelacion cu nos tin cu papia na dje, nos por cera parti. Bo por hacié na, bo por hacié den parti, den fase, Sigur ku si. lagando parti di hero ainda i kisas otro areanan kuminsá desaroyá. Ta posibel? Si, Of loke bo por realmente hasi, bo mester bai ma, ma, kita tur esei promé? manera nos kolega bisa, e kitamento di esei por ta e parti di mas fásil. Pasobra ku grua bo ta bah'é pa e no destru, no daña bo horizon, bo bista. Una bes ku e hero ta pone riba flur i desmantelá òf ku dinamit ta basha algun di e strukturanan abou, e ora bo ta pone un kurá rònt di dje, hasi e trabou sushi, akumulá tur di un área, anto bo ta kuminsá develop e residensial òf e turismo di un banda ku no ta wak e sushi ei, e área industrial ei mas. So bo ta generando aktividat ekonómiko por ta ku ta yuda bo supsidiá e gasto di sigui desmantelá pa un par di aña loke tin. Pasobra e grondbelasting, e erfpacht ku bo ta bay krea a base di e residensianan nobo òf un condominium òf algun proyekto di hotel ta generá, ban pone den área di San Nicolas. Pero Ban tòg. dediká e room tax di e hotelnan ei, e sinku shen, kuater shen kamer, no mester di mas, laga e finansiá parti di e recycling. Sí. Awor, Biniendo, por ehempel, Rohit, cuanto, cuan, cuan con peligroso ta of cuanto trabou tin pa nos recupera e subsuelo? Paso ora nos ta mirando henter e area di refineria tambe, bou di e subsuelo tin e seepage, tin material ei bou. Correctamente. Eseinan bo mester haci eigenlijk, si bo ke haci e bon, ta costa bo placa tambe, bo mester haci un bodemonderzoek. Bo mester check tur cos bon, prome bo por haci un ramo di calculacion, un plano. Ma esey ta algo hopi importante, pa bay controla prome pa bo por calcula cuanto tempo bo ta bay tarda riba dje. Locual ta ariba bo por wak bo por haci un plano bon, ma locual ta abou no hende sa con hundo el a bay caba. Dus esey ta eigenlijk den caso asina aki pa haci calculacion bo mester haci un bon Mane ora nos wak e Laguna Negra ku nos a wak einan. Ok. Di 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 Esaki ta algo, Laguna Negra ta. Ki tamaño e ta, mas o menos? Kuantu tempu? El. Kiko ta tuma? Ok. Laguna Negra, esei nos a studia riba dje kaba. E ta bai dura bo un aña kompleto pa pa hasi e full e sistema di Laguna Negra lokual nos tin na e banda. Esei ta Esaki ta djis un parti so di refineria, Sí, esei ta un parti so di refineria. Esaki ta mas grandi ku Monaco i San Marino. Sí, bo por recicla e material i manda afó. Òf bo por recicla e material i pone den. Procesá einan mes. Sí, procesá einan mes i manda e koriente pa web. Sí. Dus e ta tin diferente tipo di alternatif pa procesá e material ei. Ma esei one time e ta bo ta hasi solamente un biaha, ma e ta bo ta hasi di biaha tambe limpi pa bo por hasi otro kos riba e mesun tera. Awor, biniendo na e área di ekonomia, Randall, kiko nos mester adjust? Paso tòg tin un gran parti di e pueblo di Aruba kier mira e refineria. Hopi ekspertonan ku nos a papia aki den se tende, wak nos tin ku yega na e punto ku e refineria aki nos tin ku bai lubidá riba dje. Nos tin ku bai wak komo un époka di nos di nos eksistensia aki na Aruba ku a benefisiá e pais hopi, pero nos mester yega na un punto di bisa bo sa kiko? Te aki, ban sigui desaroyá den otro área. Ki kiko falta pa nos yega na e punto ei? Bai kosta ku ainda petróleo nos mester di dje. No kere ku pasobra ku nos ta bai tin outonan di bateria nos mester di petróleo. Pero tur e azeta i tur e lubrikantenan di tur e outo di koriente nei ta bin di petróleo. Nos paña ku nos ta bisti di dacron, di polyester, tur kos ta bin di petróleo, plèstik. Tur nos baterianan di selular, tur kos ta di petróleo. Asina ta ku e industria lo keda. Pa semper e lo keda. Anto e ke volumen di petróleo ku tin boi tera, por lo ménos un milenium. Aforá si nos redusí e konsumo di kimamentu di petróleo pa outo, pa vehíkulo, ta bai sobra petróleo pa hopi mas tempu si nos bai riba esei. Asina. Pero refinashon manera nos tene na Aruba práktikamente. E por, e wak, si e, nos tin un problema di capital y un problema politico na Venezuela di organisacion di estado. Pero e, e, e proyecto di refineria na Aruba cu petroleo venezolano ta un billion dollar profit project. Nan no tin no di cumpra e petroleo pasobra ta di nan mes saque fu su suelo, Dios a regal'é. No, pa ora que de, de man di chines que ruso nan bai, bai no. Ja, borda, gran parti, no? Pero tin opcion ainda, si, y nan, nan a stop di explora posnan nobo pa hopi aña. Dus lo tin suficiente petroleo pa e refineria ki survive pa un varios decada mas. Vooral si e integra den e sistema di di Citgo cu na parti norte di Merca, na Illinois, mi kisa ta na Lemont, nan tin un refineria cu ta principalmente productor di lubricantenan industrial y no solamente gasolin pa auto of diesel pa auto. Nan ta un parti integral den e sistema industrial di panort di Merca. Nan ta provide hopi di e materialnan aki ku ta wòrdu usá dor di mashin, ta wòrdu usá dor di aparatonan sofistiká, vehíkulonan, azet di outo. Asina ta ku e merkado pa e petróleo di Venezuela t'ei i si nos usa e akseso ei ku nos tin ku e waf masha bon kalidat ku nos tin pa e krudo ku nos por blende gewoon e ta un proyekto ku ta bai gana plaka 100% sigur. Nan ta bisa tiro al suelo, bo no por faya. E problema ku nos tin ta e situashon difisil di PDVSA, e situashon difisil di Citgo, ku ban spera, nos tin speransa ku e por rekuperá i e por signifiká pa nos meskos ku ta pa Kòrsou pa kuantu tempu kaba ta hür e refineria desde 1983 ku a firma e akuerdo. Nan tin ya 20 i piko aña, 25 aña ku e refineria ta drai despues ku Venezuela tuma over. Wel, praktikamente nos ta pafó di tempu, nos ta papia Hopi, nos papia hopi den un poko tempo. Rohit, danki pa por acepta invitacion. Randall, un biaha mas pa por a contribui en berdad eh, contagia nos cu e positivismo y di mustra nos. Nos por sigui tuma chèns riba nos pais. Televidentes, danki pa mira, danki pa skucha. Nos ta spera ku e informashon no tabata di e difísil ei i ku en bèrdat nos komo pueblo haña en bèrdat un idea bon kla kiko nos tin nos dilanti. En bèrdat e challenge ta keda pa kada un den nos mente kumsa pensa nos por. Nos a hasié kaba, nos a demostrá i nos por hasié un biaha mas. Danki pa mira, danki pa skucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier.